Rahina dibi Désa Adat Mengwi ngamargiang upacara ngajum sekah Puspalingga, sajeroning upacara pitrayadnya mamukur masal ring wantilan Pura Dalem Désa irika. Wakil Bupati Badung I Ketut Suwiyasa nyukserahang wantuan 350 yuta rupiah majeng Désa Adat Mengwi pinaka cihna perhatian saking pemerintah. Manggala prawartaka karya I Nyoman Sumerta maosang, upacara pitrayadnya mamukur kinambulan utawi masal ring Désa Adat Mengwi warsane puniki kamiletin 56 sekah. Tiosan ring mamukur taler kamargiang upacara manusa yadnya, minakadi mapandes antuk 67 pamilet, saha mapetik 68 pamilet. Pamargin upacara ngajum Puspalingga kadulurin antuk nunas don bingin ring Pura Taman Sari saha ngepik don bingin. Pucak pamargin karya kamargiang rahina inuni. Ring pamiletan mungkur sampun pastika munggah ring payadnyan sapunika. Inggian pamargi lantur puniki pastika ring tanggal 8 puniki, ring tanggal pun 8 ngawit ring semeng sampun wénten pamargi punika metik don bingin, né sané jagi nyanggra metik don bingin punika, nika tunas titiang jajamana karya kasarengan antuk dané-dané mangku sané iring titiang ring Désa Adat Mengwi sapunika. Nah, lanturan pisan ritatkala sampun panemaya puniki jam 3, nika pastika pisan puniki jagi kawéntenang upakara puniki ngajum Puspalingga, nika jagi kamargiang antuk puniki siwa suang-suang sané sekah sané ngamiletan mamukur ring Désa Adat sapuniki. Bendésa Adat Mengwi Anak Agung Gedé Gelgel maosang yéning upacara puniki wantah pinaka program rutin Désa Adat sané kamargiang satunggil warsa. Parikrama puniki kaptiang prasida nglantur kawéntenané, nanging galahipun kagentosin menados kalih warsa pisan saha kaptiang prasida nincapang kramaketan krama Désa Adat. Inggih, duaning niki sané kasanggra antuk Désa Adat, titiang ngangganan krama Désa Adat ring Mengwi, titiang sampun madué program-program khusus untuk jangka panjang, ping kalih titiang sampun menggerakkan setiap tahun sekali, titiang mangda prasida ngamargiang atma widana ring rahina mangkin, mangdané prasida mamargi antar ping kalih iraga kawéntenan ring Mengwi mangda jangkep prasida sané kabaos ngamargiang ngemuring pamargi sida-sidaning don. Ring galahé punika Wakil Bupati Badung Ketut Suwiyasa nyukserahang wantuan 350 yuta rupiah majeng Désa Adat Mengwi sané katrima jero bendésa. Wantuan puniki wantah pinaka cihna pangremba saha uratian saking pamarintah majeng satunggil pamargin upacara. Pamargin upacara taler karauhin panglingsir Puri Ageng Mengwi, Anak Agung Gedé Agung, anggota DPRD Badung, Nyoman Satria miwah Madé Sudarta, saha moncoling krama irika. Winata Bal TV.